Tuta ei unaunu hriekna la um mek an zun zatin a buong a, an zun naw khawmin hi a buong ta zing a. A buong ta zing ti chu a suok zing ta tina ang an ta chu. An zun a buong a suok zing ta. A hnai angin a suok an ta tuhin chu. A rim a sie ta bek bek a, chu umzie chu a zun lam hi an hnai ta tina a na. A zun hai sie ta tina a na. Chu chu tuhin Pathien ropuizie an langna dingin hriekna lien hung um a, hi awm natna hai dam ṭawngṭaina kan hung nei nawk ding a na. Pathien ropuina ding chauhin chu chu lo hang thlir nawk ei tih, ṭawngṭai nei. Lalpa kan Pathien, ka unaunu Mary Zawlpa ṭawngṭai. I thlarau thilthawtheina vawisun i suklang ding ka ngen che. I suklang pek ding chen nu sin ka ngen che. Lalpa, lunginsiet takin vawisunin Immanuel kan kuoma Lalpa um a. Kan natna lei hin Immanuel chu pekin kan um a. Lalpa, kan thlarau damna dingin Immanuel pekin kan um a. Chuleiin chun ka unaunu hi Lalpa, Immanuel, iengkim thaw thei, sukdamtu Immanuel, i van thlarau thilthawtheina khan Lalpa, a zun lam hai tawk la. I van thlarau thilthawtheina a zun lam hai phet ding chu ka ṭawngṭai. Lal Isu Krista hmingin ka ṭawngṭai. Um a, kan kuoma um zing Immanuel. Hallelujah. Tawk pei rawh, tawk pei rawh. Tawk pei rawh. Thlarau thilin tawk pei rawh. Tawk pei rawh, khem pei rawh. Hallelujah. Hallelujah. A lu sip an ke hmawr selin tawk vawng rawh. An thil rawh. I nat dan i hriet a. Ha? A natna um ta naw. Pathien ropuina chang raw se. Amen. Hallelujah. A natna um ta naw. Hieng ang a leh i zun lam hai i met dan i ber na. A natna ka maw. Natna ka nei ti. Na ka hriet le. Hallelujah. A na hriet ta naw. A na ka hriet naw. Ei Pa Pathien chu ropui tak raw se. Hallelujah. Amen. A dar hai tim po po hi, a na tim po, a na chak po po hi. A um ta le. A um ta naw. A um ta naw ni, a um ta naw. Lalpa iengkim thaw theina lak hmang an ta, um ta naw ni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mipui dawn a ta, an zun zatin a hnai um hlak a ti le. Chu chu, an zun pha pha le, a chanchin ei hriet ding a nih. Tuhin a van zun a na, an zun zo phat a chanchin ei en, ei hriet, a chanchin ei ngaithla ding a nih. A van zun a na, tuhin a chanchin ei en ding a nih. I off thei. A suok ta naw a ni chu. Kan zun khawma suok a, kan zun naw khawma chawl loin suok a. An zun khawma, an zun naw khawma chawl loin a suok hlak. Chu kan zun pha lem, bawk, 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 tu kham chu um ta. Aw. Tu kham chu um ta naw ni chu van zun a. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Thlirtuhai, in taksa natna kha Lalpan nangni khawm them sien la, in natna kha Lal Isun, Lal Nazareth Isu Krista hmingin nangni khawm in natna kha sukdamin lo um ve raw se. Lalpa iengkim thaw thei, Immanuel siem ṭhatu chun in natnahai kha siem ṭha pek ve sien la cheu. Pathien ropuina ding chauin in natna kha sukdam lo um ve raw se. Amen. Kan lawm e.